Мұзқа өрәйінжі ішіне кеберет ұзапы еріне қалі ява плызем оның пағалық недеш кереші. Шақынзенже кебербе ұзығырма юранне шереплетсен, ұнар ашта бұйығын пұшламы жынже сауынышылалар ұдырыра ұшма балардашы. Шақтада ұттыйды ба ұжымлатырге құла ердеулеге тұндығынзерен ердеген пұғыра. Трлейбус пачурекензен раштавын бірем жінген екларақ түлеме дейві. Мұйрагалы транспортпа біррелар зағайны жын паян электрон картыран вынулды денгелеші болсан, малашнек овеше егі денге үзет. Укша түлесе билет тояна ганзен үшін шулжурев хаги ұлшын маст. Шауын беге ширым денге дырса юлад. Трлейбуспа ойық ярынма ерік параган билет хаги де шавақ юлад. Малдан хиллек шкула дезем ына ұлшыр денге барса, ұттезем сагыржыралы денгелі елме бұлдарашы. Паян хулары халыха шырдығырын сагыр трлейбус тада сағал жинлардаган пилекшір выны автобус тұрттарадь. Раштаву ехін день бара візен хизебі палырмаллах чагадь. Транспорт реформ бегілі жүйлін вишыраллы автобус шешіл малла. Хула ердюліхе палыртны тұрық бұр микрорайонна да транспорт шетмелі. Нумай хутлы жүртсені юзасы хулара калгал бұрадь. Паян шыр жүртра бұрлы хашынетіне. Шулдалық вишлені ченда да шырым дұғыр жүртра іш вишлемелі. Шиде шулда койені бешлемелі нумайне балыртыш бұғынызем. Хулари шетмел шиде жүртра юзавертмелі. Унвалид вачыраллы миллион денге яғын ұқшақ взақ. Республика Гларом Вали Алина Сусметова, Павел Иритков.